เคอ๋อขอเช็คแป๊บส่วนนี้ก็ฟังน้องฟังร้องเพลงแล้วด่าแล้วยาวเลยนะแอนิเมชั่นยาวด้วยโอ้ยตบมือไปฟาร์มต่อครับผมฟาร์มช่วงกลางวันผมฟาร์มไป2 รอบนะยังเหลืองั้นฟาร์มต่อไปโอ้ยไม่ทันอุตส่าห์คลิกรัวๆแล้วคราวนี้แม่งหน่วงเพราะว่าปกติมันจะนั่นนะครับมันจะมาถึงแล้วมันฟันเลยอะมาถึงแล้วมันโดดลงมาเลยอะแต่คราวนี้แม่งหน่วงเฮ้ยCheck this out. Need a ride, sweetheart? Tie a bow and call that my signature. Stop! There's still โอ้ time. ย Why won't you? โอ้ย Choosing to turn back. Too late to escape. โอ้ยแล้วมึงล็อกอะไรเนี่ย Let there be snow. อยู่เฉยโอ้โหแม่งเอ้ยพอตัวละครมันไม่ชะงักพอบอสไม่ชะงักแล้วก็จะรู้สึกยากๆกันเนาะเพราะว่าบอสตัวอื่นพอตีไปสักพักแล้วมันจะชะงักแล้วมันจะหยุดท่ามันแต่ด้านนี้ตัวนี้แม่งตีแล้วไม่ชะงักมันจะออกท่าของมันออกมาเรื่อยๆและสุดท้ายก็เจ็บBehold. อัพต่อ The ครับ colors of the ผมอัพ stars. ข้างบนหมดแล้วนะ This ก็คือ moment only 6 รอบเนาะ1 2 3 4 5 6นะครับได้มา6 อันคราวนี้ก็ได้อีก3 อันซึ่งกำลังคิดอยู่ว่าจะอัพอะไรดีมันมีระบบแนะนำนี่อันนี้อยู่ตรงนี้นะครับสมุดวางแผนแล้วมันจะเขียนว่าแนะนำอะไรเราก็ดูว่าจะแนะนำอะไรอย่างอันนี้ก็เป็นตัวละครเนาะตัวละครที่แนะนำว่าอัปเกรดเนี่ยอาวุธแล้วก็การพัฒนาไอโคซึ่งเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนอีกใช่ไหมเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับเขาเขียนว่าให้พัฒนาเพิ่มอาจจะต้องเปลี่ยนเพิ่มแล้วก็ใช้4ใช้แล้วก็ไปฟาร์มได้2ที่นะครับที่นี้ใช้60พลังงานเนาะส่วนที่นี้ฟาร์มฟรีนะไอที่รางฟาร์มฟรีแต่อันนี้ใช้เป็นดันเจียนแล้วก็สกิลนะครับสกิลเขาแนะนำให้อัพตามนี้นะไปเลยก็คือเน้นทุกอันเลยยังเหลืออีก9 วันนะครับนั่นหมายความว่าอาทิตย์หน้ายังเหลืออีก7 อันถ้าวันนี้ด้วยก็จะเหลือ3เนาะก็จะกลายเป็น7 อันซึ่งอาทิตย์หน้าน่าจะครบหมดละส่วนพวกนี้ครบหมดแล้วครับไอ้พวกนี้ครบหมดแล้วยังไงก็ครบไอ้พวกนี้ก็ครบแต่ว่าอาจจะต้องฟาร์มเพิ่มสำหรับไอ้นั่นเนาะสำหรับตัวเจผู้อำนวยการนะผมว่าจะต้องฟาร์มเพิ่มรวมถึงนี่ด้วยฟาร์มเกตกันผมอัพเป็นสายพัสซีฟไปแล้วกันนะ
โอเคครับก็จะเหลือ1แล้วทำไมมันบอกมันครบวะอ๋อมันนับ888ถ้าอัพ888คือยังไงก็ครบอาทิตย์หน้าแต่ว่าถ้าจะอัพ10อย่างต่ำต้อง3อาทิตย์อ่ะ10ต้อง3อาทิตย์เนาะที่อัพดีที่สุดน่าจะเป็นอันเนี้ยครับพอดซีดเพราะเราเน้นกดแล้วก็ออกเลยส่วนอันติอาจจะต้องหน้าเนาะต้องรอเนาะดาเมจมันไม่ได้แรงนะแต่ว่ามันมาเรื่อยๆแค่นั้นแหละส่วนอันนี้ยังไงก็ต้องแก้นะครับเนี่ยที่ผมมีเนี่ยอันนี้ยังไงก็ต้องแก้อันเนี้ยอันแรกอะไม่ต้องแก้ละแต่ว่าเก็บไว้หน่อยก็ดีแต่เพียงแต่ไม่ต้องแก้แต่ลบวันที่ไม่ใช้ไปเลยแล้วกันมี2ล่างช่างมันอันนี้กิเลสแล้วอันที่3ต้องแก้เดี๋ยวขออนุญาตนั่งแก้ตรงนี้แป๊บหนึ่งละกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลุยเนื้อเรื่องเนาะครับอันแรกไม่แก้อันที่2แก้ไม่มีเลยเหรอนี่กูฟาร์มมาได้แค่นี้เหรอได้มา2ชิ้นนะโอเคครับเดี๋ยวค่อยไปนั่งแก้กันส่วนอาวุธถ้าถามว่าจำเป็นไหมมันก็จำเป็นเหมือนกันนะจริงอาวุธค่อนข้างจำเป็นเหมือนกันนะแต่เท่านี้ก็โอเคแล้วครับเดี๋ยวถ้าแก้แล้วแก้อีกก็คงประมาณ60 60 240นะจะโอเคแล้วแหละจะไม่ได้ดีเดย์แต่ก็ประมาณนั้นแหละโอเคละ10 240 What's so bad about a pretty illusion? I'm a total sucker for those obscure lectures from sweet professors. Plus ชอบคาบเรียนอาจารย์ที่ใจดีแต่อธิบายยากชอบความหวานอุ่นๆชอบหนังสือที่อ่านไม่รู้เรื่อง They help me ช่วยให้ pass หลับ out so much faster. ตอนอยู่บ้านไม่ You หลับ get it, right? รู้ใช่ไหมล่ะ It's ว่าอยู่ impossible ที่บ้าน to มัน get ไม่ห good ลับ sleep at home. ที่เหลือก็น่าจะต้องปลดใช่ไหมเรื่องขั้น5 Existence is meaningless. ตนที่ไร้ความหมายชีวิตที่ไร้ความหมายพวกเราที่ไร้ความหมาย คุณคิดถึงโลกที่ไร้ความหมาย We are มัวแต่ขึ้น meaningless. คิดถึงเช่นนั้นก็ไร้ความหมายอัล Thinking ฟาวัน about พูดไป this งั้นนะ meaningless world is แต่ตัวตนที่ไร้ความหมาย meaningless อย่างฉันกลับได้ยินเสียงหัวใจเต้นซะงั้น too. Or so เสียงหัว Alice เราะที่ once เคยแบ่งปันกับ says. พวกคุณ ตอนนี้เชื่อแล้วแหละ But เพราะบางสิ่งมีตัวตนอยู่จริง meaningless ซึ่งมันอา as จจะ I เป็น am, แบบนี้มานานแล้ว I can เพ still ราะสิ่งที่ hear น่ากลัว my กว่า own ความว่างเปล่า heartbeat. คือความโดดเดี่ยวไงล่ะ นี่ I can still hear the laughter we shared. And now, I believe some things are real. Someone still, the void, everything. Lend me your hand. Make sure no one sees it. มีใครเห็นก็พอ Now they're mine. อันนี้คือ Make ตอน sure เปิด no กล่อง one นะ sees it. ตอนเปิดกล่อง Well, กล่องตามแมปอะไร better พวก than เนี้ย nothing. แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีเลยเลย A little pocket money. Little Pocket Money นะ Can I trade these for desserts? Ready Sweetie They better be worth something. หวังว่าจะมีประโย Now ช they're น์นะ mine. Anime Make sure no one sees it. มี Now, โควต้า3 แบบ volunteer from the audience. ส่วนใหญ่เราไม่เคยเจอแบบ3เนาะ Want me to put you down? ที่ใหญ่ Well, ขึ้นเรื่อย since you asked nicely. ๆอันนี้อะไรเนี่ย 1, 2, 3, 4. A bit off, maybe? 5? No! Oh. Better start running. ตามมาจริง Oh, you actually got away. Lucky for you. เฮ้ยน่ารักดีอ่ะ
ตุ๊กตาที่เดเนียพกติดตัวเสมอต่างจากรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูสดใสตามปกติตุ๊กตาที่เก่าโทรมมีรอยเย็บด้วยมือแต่สารสุญญตาที่เคยอยู่ภายในก็สลายไปแล้วแหละเฮ้ยอันนี้เดี๋ยวต้องปลดล็อกแล้วก็โปรไฟล์เนาะข้อมูลพื้นฐานเดี๋ยวนะธรรมศาสตร์ที่เกิดเป็นไงสังกัดเฟรีดัสก็คือน่าจะโดนไล่ออกมาแล้วใช่ไหมนี่ผมอยากดูโพสท่าของเนี่ยมีเพลงด้วย อ๋อ นี่ตอนสอนปลาจรวดอันนี้ตอนเป็นภาพหน้าจอ ส่วนใหญ่เราเจอแต่ภาพหน้าจอ นี่ต้องตอนเป็นหุ่นใช่ไหมถึงจะ Running self-diagnosis. All systems green. อันนี้ต้องเป็นหุ่นยังไม่เคยเจอนะครับก็เอาจริงคือไม่เคยใช้อะแต่อันนี้เพิ่งเจอเมื่อกี้เลยเฮ้ยใช่ได้ โอเคเราไปลุยเนื้อเรื่องกันดีกว่าครับผมมีเนื้อเรื่องอยู่3แบบเนาะเอาจริงก็คือมีเนื้อเรื่อง3แบบเรื่องแรกเป็นของเรื่องเออร์เมดใช่ไหมไหนว่าเออร์เมดเกมมันจะไปดิบอันนี้เป็นเควสนั่นนี่หว่าช่างมันเถอะก็จะมีเรื่องของอันนี้ในเรื่องเสริมของเออร์เมดกับในเรื่องเสริมของฮิโยกิแล้วก็ในเรื่องหลักเราไปในเรื่องหลักผมขอเปิดโหมดโฟกัสเลยนะครับการเปิดโหมดโฟกัสทำให้ไอ้พวกถ้าเกิดเนี่ยอันเนี้ยนี่ติดแล้วถ้าผมไม่เปิดโหมดโฟกัสแล้วเล่นอันเนี้ยพอไปถึงจุดหนึ่งมันจะเขียนว่าติดภารกิจอันนี้แล้วไม่ให้ตอบไม่ให้ทำต่องั้นผมเปิดเลยเพราะว่าถ้าเกิดเปิดแล้วภารกิจมันซ้อนกับตรงเนี้ยมันจะได้ทำอันนี้ต่อไปเลยไม่มีการขัดหรือหยุดกลางคันนะเนาะโอเคครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตอัดคลิปไปด้วยเนาะไปเราไปลุยกันนี่ของซิลิกามาพูดถึงเรื่องดาเนียเนาะวันนี้ทำหน้าที่แจกตั๋วในงานฉลองสุริยะใหม่ตั้งแต่เกิดเรื่องคราวก่อนเธอก็รักษาตัวไม่ขี้เยี่ยมอีกต่างหากถ้าไม่ติดอะไรก็ไปเยี่ยมหน่อยละกันโอเคครับจัดไปต้องกดไปตรงนี้เหรอวะเนี่ยShe's right, little one. You might still have a way out. นี่วะล่ะหลานพูดถูกนะเจ้าตัวน้อย Because your suffering is nothing like hers. It cannot make you stronger. โอ้โหนี่ But ดังกรอบเลย neither will it last. โอ้โหเปิดฉากโหดอย่างงี้เหรอ Enough staring at the dead bird, Enya.
Why did you kill it? What's worthless doesn't deserve to continue. See? That was mercy. Just hours ago, you accepted Aleph One's gift. The เด็ก first จะ in เป็น this คนแร world ก to ที่ do ได้รับขอ so. งขวัญจากอัลฟาวัน Now, tell me, how did it feel? Now tell me how do you feel I felt nothing. feel nothing ไม่รู้สึกอะไรเลย So, nothingness. The void. เขาว่า nothing แล้วก็ void สินะ Our good old friends. old friend เดี๋ยวนะ old friend เหรอ But why do you tremble, Danya? Everything begins in the void. And you, most of all, should find it cozy. Why did you kill it? Self-awareness. A lamentable flaw in the course of evolution. ในเรื่องตึง Now, look up, Danya. What do you see? ๆในเรื่องตึง The void and the dark. Good. Remember what you've seen. You will accept them, Danya. Become one with them. This is the world's first gift to you. At last. ๆสักวันหนึ่งเราจะได้พบกัน ในความมืดอันเป็นนิรันดร์ No. Vital signs indicate sustained recovery. Void matter activity remains within normal parameters. Target frequency has not yet returned to the Syntony level. Initiating secondary protocol. Can you hear my voice, Denia?แม่เป็นนักวิจัยนะครับ สะดวกมาพบไหมดาเนียลฟื้นแล้วนะครับ อยากขอความร่วมมือหน่อย โอเคแล้วเจอกัน So, โอ้ที่3นะครับสำหรับฉากก็คือ 2.5 2.9 อ่ะแหละมันจะเรียกว่าบท 2.9 มากกว่า Denia, the Fraxidus made no move while she was unconscious. Have they really abandoned what they worked so hard to achieve? Or are they biding their time for something else? Let's go see for ourselves. Ê, ทำไมภาพมันมีน้ำมันเงี้ยวะจะเข้าทางไหนนี่ Impossible. We will not agree to that condition. Rover is here. Yes, I understand. Please rest assured. Sorry to pull you in on such short notice, Rover. I'm Arman. I sent the message. The situation's worse than we anticipated, so I'll keep it short. How's Denia? ต้องกดเอง อ๋อ Awake. But just as we feared, the Fractidus did something to her. After waking up, her frequency deteriorated rapidly into systemic failure. According to Rebel College's estimate, she has 1 week, at best. No idea. There's not enough time to even determine whether it's physiological or caused by the Threnodian. The new Federation is pressing charges over the Stridergate incident and the residual frequency on the dimmer planes. They want Denia handed over immediately. We didn't comply, of course. Denia was a Star Torch Academy student. Sending her there would turn her into a mere research subject.
and cost us our only chance to reach the truth or contest the charges. I see the picture. When you say contest the charges, are you suggesting Denia is the key to breaking this stalemate? Exactly. First, her connection to the Voidborn Threnodian has enormous research value. Even with the Strider Gate sealed, she could open new directions for void matter science. And based on Iris's review of our prior interactions, Denia likely knows the source of the Threnodian frequency on the dimmer planes, the reason why her condition is worsening too. If she is willing to cooperate, we can resolve this before the new Fed forces our hand. We treat her, she helps with the report. It'll be a win-win, ideally. Sounds like that didn't go very smoothly. No, she's been resistant to any form of เหมือน contact. จะมีช่องว่าง This นิ is ด where ๆนะ we ครับ need you, ช่องว่าง Rover. นิดๆของคำพูด I'm ของ sure โร you เวอร์ understand เพ mental ราะว่า stability is ต a อน true โรเวอร์ requisite พู for ดอะมันจะ frequency ต้องมีหลาย control. ภาษาใช่ไหม You have พ prior อมีหลาย contact ภา with ษา them, ไอความ and กว้างของ your คำพูด experience โร with เวอร์ Threnodians also มันก็ makes จะ you a ต่างกัน safer ไปใน anchor in แต่ the ละประเทศเนาะ negotiation. มันก็เลยจะมีช่อง Denia ว่าง might เล็ be a ก viable opening. ๆสำหรับการเชื่อมต่อไป But ยัง until I figure out what the ประ Fraxidus โย is คของ planning NPC and ต่อ where they are now, I shouldn't commit to anything reckless. เนี่ยมันจะมีช่อง I'll ว่าง speak นิ to her ด and ๆหนึง make my judgment from อัน there. นี้คุยต่อมันก็เลยจะไม่ค่อยมีแต่เนี่ยไอ้เนี้ยหยุดละก็คือช่องว่าง Also, ช่องว่างระหว่าง I want this ประโย meeting คของ kept ประโย off ค the record. No files. Not even in Iris's archive. Understood. Then I'll leave this in your hands. อืม Her ถ้าเป็น identity ประ is โยค only ภาษา known อั to งกฤษ very มัน few ก็จะไป now, ต่อ I can ได้ assure ถ้าเป็น you. ประโยคภาษาอื่นมันก็จะว่าอีเวนต์วีก็นิดเดียวเป็นในไหนเฉยถือว่าเป็นกิมมิกแล้วกันทำไมกูต้องปีน Whatever วะ her reason was for saving me and Hyuki back then, she still carried out the Fraxidus' plan. And the Grand Architect's next move is still unclear. Have to stay cautious. Denia? I just saw Sagrika. That was crazy, Rover. I didn't think you'd actually, drive that thing off. So, you're just gonna keep staring? Do you always come empty-handed when you visit patients? Looks like she's free of the Threnodian's influence now. But that way of talking. Yeah, I'm dying, คัดซีนผส right? มเรนเดอร์เนาะ That person gave me a gift a long time ago. Said when the time comes, I'd finally get a nice sleep. Who knows? But it's not hard to guess, เหมือ is นปลอก it? คอที่ใส่ให้หมาแมวเลย Just like a collar you put on cats and dogs. In case they get ideas. No. Cats and dogs might be too generous. At least they can still bite. I'm probably closer to a lab mouse now. So, Rover,
Did they send you to sweet talk a lab mouse? Denia, I'm here because I chose to be. อืม We've been on opposite sides before, but There you go. Still all serious. I want to try trusting you. ตกเข้าไปด้วยตกเข้าไปเรื่อย In that case, ย่อนเบ็ดไม่ am ให้ I คนอื่นไปเรื่อย supposed to look more excited? Too bad, Rover. I can't trust you in the same way. You saw me at my worst there. And you're still playing this game. You want answers. That's why you're here. อืมนี่ละกันเพราะเธอช่วยชีวิตฉันครั้งนี้ Don't get the wrong idea. If you'd died back there, it would have been game over. If you really want answers, how about we make a deal? A deal? Yes, a fair exchange. The collective can't get what they want from me. But you just might get what you want. Maybe you could stay with me for my birthday. This weekend. I'd like to have a good stroll in the academy again. Your birthday is this weekend? It could be. Or not. Doesn't matter. What matters is you are there. I'm running out of time. Some things deserve a proper ending. With a good day. An ending? What is she planning to do? But in her current state... What? Doesn't feel safe even with you around? Then put another collar on me. Or a bomb. What's one more, right? I'll see what I can do. You mean that? โอ้ยที่บ้านมันจะร้องทำไมขนาด People นั้ at น the academy, ไปถึงฝนนะ do they know? เมฆมันคำรามคลื่นแล้ว Space Trek หวังว่าฝน Collective คงไม่ต never ก made นะ your identity public. So for แต่ that ว่าผม day, มีปัญหาเรื่องฝนตก You'll still ว่าแม่ง be the เน็ตชอบดับ Academy เดี๋ยว student เดี๋ยว Daniel. หวังว่าฝนไม่ตก Always the busybody. Fine. Then it's a deal, right? Relax. I'll cooperate with their research for the next few days. Just don't get your hopes up. The Grant Architect wouldn't be sloppy enough to leave me unhandled. Anyway, no point worrying about it now. I'll see you this weekend, Rover. ออกทางนี้ ออกทางนี้เหรอ
Rover, how did it go? Is she willing to cooperate? A birthday? At the academy? I see. That is an unexpected request. But if that's the key to cooperation, the collective will treat it as a special case. She said she wants a proper ending for some things. But I don't know her true intent yet. We'd better be careful. Noted. We'll initiate a full risk assessment immediately and draft a comprehensive operational and contingency plan. Thank you. Would you be available in the afternoons of this weekend? She asked for you specifically. Much appreciated. We'll ensure that all procedures and contingency measures are fully in place. I'll send you the finalized plan before then. Let's stay in touch on Waves line. รออีก2 วันโอเครอ2 วันขั้นตอนหมดแล้วนะครับโอเคมารับดาเนียลได้เลยที่สถาบันข้างบนไว้ติดขึ้นทางไหนวะ วางขึ้นไปก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยโดดลงมาYou're here, Rover. The procedure and contact list have been sent to your terminal. All steps and contingency measures are included. แผนการควบคุมขั้นตอนออกนอกพื้นที่และชื่อติดต่อกับเรโซเนเตอร์กักกันพิเศษดาเนียนะครับการเข้าถึงภายในคืออนุมัติการปฏิบัติงานขั้นตอนปฏิบัติงานบลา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 ระยะที่1ออกเดินทางส่งมอบเป้าหมายดาเนียภายใต้การเรียนบลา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 นะครับลิฟต์สู่เน็กซัสขึ้นไปถึงชั้นบลาบลาบลากิจกรรมโซนบลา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 โอเคภาพผนวกรายชื่อผู้ติดต่อนะครับก็คือตัวเราเองเป็นรับผิดชอบหน้างานสเกล่าติดต่อเป้าหมายลงทะเบียนฮิโยกิก็ตอบโต้ก็คือเอาไว้เป็นเผื่อมีเหตุเกิดขึ้นนะเนาะนัสตาชาผู้ติดต่อเป้าหมายลงทะเบียนนะครับบุคคลที่ติดต่อรับรองอิชาอีบาลูอะไรเนี่ยนี่คือชื่อคนหรือว่าเนี่ย Very detailed. I see a resonance suppression device and declared contact entries. Everyone's agreed on those? Yes. At Denia's request, we used her terminal to schedule the meetings under a recovery discharge notice. She'll be approaching them today as a student. The suppression device was her idea, a guarantee of cooperation. She said it would make things fair, even though she doesn't really need it in her current state. Here, take this. If she starts feeling unwell, have her use it. It should make her feel better. So, you found a way to relieve her frequency failure? No, these are only tranquilizers. We've adjusted the dosage for this operation. As for a treatment plan, we'll try and work out a revised version as soon as possible. No wonder Denia behaved that way last time. She had already seen this coming. The diagnosis from Rebel College shows that the problem doesn't ปัญ lie หา with ไม่ her อยู่ที่ resonance พลัง ability, นะครับ but a แต่ความ failure ล้ม in เหล her วแต่เป็นความล้มเหลว self-regulation การปรับส mechanism. มดุลนี้ต่างหากก็คือ We're มีทั้ง still อัลฟา validating พลังของ several อัลฟาหรือพลัง hypotheses ของว่าง regarding เปล่า the อยู่ในตัว symptoms. ด้วยแหละ Hopefully, we'll have answers ทาง soon. ตรวจสอบสมมติฐานเกี่ยวกับการต่างๆ This นะ is ครับส่ง looking ไว้ถึง grimmer than I thought. แต่การดูเลวร้ายแฮะ Still, แต่ปัญ if หา it's เกี่ยวกับความ related to ถี่แล้วก็ Palladian แบ็กชอ frequencies, น่าจะมีการรัก the ษา Black ที่เหมาะส Shores ม might have better solutions. อยากพาไปแบ็กชอแต่ไปไม่ได้โดยกักกัน Don't concern yourself with the research. เรื่องการวิจัย For จะไม่รบกวน now, นะ we'll need you to ขั้น focus ตอน on ที่เหลือ today's วันนี้ operation. ฝากคุณดูแล Please ต่อ contact แล้วกัน us if anything มีปัญ arises. หาจะติดต่อครับไปเดทกัน Are we good to go?
Yes. Hope you both have a pleasant day. So I'll be in your hands today, Rover. อืม You promised me a birthday. Remember? Why the serious face? Because today, I'm Denia, a proud student of Star Torch Academy. Come on, try it like me. Loosen your mouth, relax your eyes. น่ารักน่ารัก There. See? You look nicer when you smile. I can do that. But remember your situation. Don't. Yeah, I know. Finally, they let me out for a walk. Feels kind of nice being a student, doesn't it, Rover? Funny. You'd think there'd be more people here on a weekend. Don't tell me. They heard I was coming and decided to hide. This way leads to the garden zone, right? Yes. This is where you're supposed to meet Sigrika. Oh, Sigrika. When was the last time we went shopping together? เร็วจัง ไปนู่นเร็วจัง If the elevator breaks, do we get stuck here? I can cut it open. Wow, the elevator was fast. ไม่เร็ว Let's อะ go, Dania. ปกติโดดลงมา ไม่รู้เหมือนกันมันเร็วขนาดนี้ปกติโดดลงมา This feels like walking into an exam. You'll have my back when she starts asking questions, right? ทำตัวละครเดินออกไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่าเดินออกมันต้องปีนต้องอะไรพวกนี้ก็เลยไม่ทำเดินออกแม่งเลยทำแม่งวาร์ปออกไปข้างนอกเลยง่ายดี ก็เล่นง่ายดีว่ะ Hey, Rover. Wanna swing by the arcade first? Are you trying to avoid Sigrika? Oh, so you saw. This is your own request. Give me a reason to cancel it. The reason is, I'm not feeling so great. Maybe we should just... Senior! Dania? Wow. Hi, Siki. Did I keep you waiting? No, I just got here too. Oh, why are you with Dania today, Senior? Oh, I see. I heard Dania's been in the ward for quite a few days. Every time I went to the infirmary, Dr. Luke said you still needed some rest. So, are you feeling better now? Oh, I was better a while ago. Guess it's just bad sleep.
I mean, a ward's never as comfy as your own room. Bad sleep? Have you been having nightmares again? I heard what happened last time really affected a lot of people. You don't think it's because of the void matter contamination, right? Of course not. I just pretended to be sick for a bit longer, so I don't have to get back to class so soon. Relax. Having Rover watch over me is plenty. Come on, Siggy. Didn't you want to go photograph the white bird in the garden? It'll be off duty if you don't hurry. Okay then. Make sure you catch up with us later on, Senior. Did you know, Nia? The photography fan club is planning to apply for a studio. They have budget for that? Was it the prize they won from the campus event? Yeah. They won't stop talking about how much they owe you. You're yawning more than usual today. Are you sure it's not some kind of after effect? No way! I've just been inside too long. Got a little sensitive to sunlight. No, no, no. You can't stay shut in all the time. A little sunlight is good for you. Oh, too bright. Roving among the stars. Look! The photography fan club's here. Wanna go say hi? I'll pass. A bunch of camera-obsessed weirdos. Their prize money has nothing to do with me anyway. What are you talking about? Without you, they would have shut down by now. It was for an Academy promo thing. The theme was Star Torch, Moments of Happiness. Why? I was the model, actually. Someone came to me and said they'd buy me a luxury buffet if I agreed to pose for a couple of photos while eating. For a moment, I genuinely believed they were being generous. I even skipped a meal on purpose. Turned out their luxury buffet was the บุฟ cafeteria. เฟ่ต์สุดหรูคือโรงอาหาร เอาเลยบุฟเฟ่ต์ But the photos came out beautifully. They even made it to the Fuel's A Seal-Proof Guide to คู่มือ Enrollment. นักเรียนที่แม้แต่แมวน้ำยังเข้าใจ โอ้โห It's just marketing for freshmen. You smile no matter what you're eating. That's what being a model feels like, I suppose. Besides, you know I never really liked taking photos. Yeah, you're right. The only time we took a group photo was when Nivora insisted. Huh. Speaking of Nivora, I wonder how she's doing now. Siggy, ซีซีซี let's ซี take นะ another photo together. Really? That's a first for you. Come on, Rover. You too. And can I borrow your camera?
All right, ready? 3, 2, 1. Cheese! I'll save the photo on Rover's terminal for now. We can print it someday. Look! In the photo! It's the white bird! It flew that way! An unidentified rare species. The fabled pure white bird. It's been a year since we first saw it, and we still haven't gotten a close look. Calm down. For all we know, it could just be someone's resonance ability. I'm pretty sure it flew this way. Where did it go? Why don't we split up? You head that way, Siggy. Rover and I will check this way. Okay. Ping me on the terminal if you find anything. Roving among the stars. Hey, can you imagine her face if we told her the white bird is just Hiyuki's ability? So it really is her. That kind of cold frequency is hard to forget. Will she be watching us like this the whole time today? Hyuki is just doing her job. And she's kinder than she looks. I know. She sometimes reminds me of you. But unfortunately, that's my least favorite kind of person. What? Are you saying you care about my opinion, Rover? Sorry. Being straightforward doesn't do it for me. Okay. I'll stop. I wonder how Sagrika's getting on. Let's go find her. She headed this way, right? Where did she go? Roving among the stars. Academy students and staff, please. แถวโซนสื่อสารโอเคไปสักไกลเลย You can't find it either? Maybe not today then. Seriously, Siggy. If you went into biology, you'd be a legend by now. I just want to confirm a new species before I graduate. And you really don't come out enough, Denya. A little more activity would be good for you. Please, give me a break. I'm not exactly built for running or fighting like you are. Since when are you bad at fighting? Oh, right. Didn't you say you wanted to call home? The booth looks empty right now. Oh, it is. That's rare. There's usually a line here. Go on, before they start worrying. I've got some family matters to handle too, using Rover's terminal. Okay then. See you in a bit. แจ้งโทรศัพท์กับแรงนี้ I know what you're worried about. I remember everything from back then. Why would I ever contact those people? Then who are you calling? This'll do. I'll just open the comm, and you can wait here with me for a while. Yeah, it was all made up to keep her happy.
But I didn't realize how much effort it takes to keep a simple lie going. This will only complicate things. But I can't be honest with her, can I? She's all cheerful on the outside, but she bears more than enough worries for her size. As her friend, that's the least I can do. And besides, having a sweet, trusting friend like her around is a great cover, isn't it? Oh, I thought you'd put it more gently. All right. Looks like she's finished her call. Let's head over. Perfect timing. We should go check out the new desserts. Oh, this part. Finally. What made you want to buy cake today, Denya? You'll find out soon enough. Roving among the stars. ติดกับกระโดด2 ทีแล้ว NTE มันมีกระโดด2 ที ตอนติดกระโดด2 ทีเวินกัน Today's new desserts include frostwort dumpling, fernspore kelp biscuit, เขาปั้นสี pine ฟ้า needle lichen กิน roll, ได้เหรอวะเนี่ย and on special, jarred fish muffin. โอ้โหกินได้ไม่ในตลาด Those names sound intense. Do you think you could assemble them into a cake? What a terrifying thought, Nia. Taste aside, the operational procedure was very clear about food intake. I should check with Arman. I'm just going through the motions. She can eat it for me. I happen to know a team that specializes in desserts. We could order a cake from them if you want. What kind of style are you thinking of? Oh, really? Then can I add rainbow beam pop rocks? And creeping torch pine nuts. Oh, and some fruit crackle too? Denya, you can't put pop rocks on a cake. You need to start with a base flavor. Okay. Let me think. Let's get an orange cake. I promised Sigrika we'd celebrate together. She likes oranges. But make sure you add everything I mentioned earlier, okay? คนขายยังไม่กินเลย ของพวกนี้คนขายยังไม่กินเลย โอเคเค้กส้มใส่ลูกอมป๊อปแปะลูกสนเทาแล้วพุตตี้กรุบกรอบฮะ
ต้องยกเลิกข้อความด้วยเหรอ Have you decided yet? What's it going to be, Danya? Keeping it a secret for now. เค้กสีส้มครับเซ็กซี่เลยฮะ Tonight. Tonight might not work for me. I promised Professor Mornier I'd help out at the reactor drive today. Well, that's a shame, Siggy. I was hoping to share the birthday cake with you, but I guess you'll just have to make do with the leftovers. Birthday cake? Wait, today's your birthday? So that's why Rover is... Then I'll leave Professor Mornier a message. It's all right, Siggy. I'm sure you've got something really important to do with Professor Mornier. Well, asking for a day off once in a while wouldn't. Nope. No running away from it. How can you become the kind of person you look up to if you run away from something like this? But aren't you the one who's been telling me it's okay to run away this whole time, Denya? It was just to make you feel better. I say it to everyone. No, you're acting super weird today. All of a sudden you asked me to come out, had me take pictures with you, revealed it's your birthday, and told me not to run away. It's not like you at all. Siggy, Are you hiding something from me? Couldn't you be a little less perceptive at a time like this, Sigrika? If you want me to keep playing dumb, I can do that, and I'll leave it there, as usual. But there's only one thing I want to make sure. Will you still be celebrating your birthday this time next year? I will. Then next year, we'll celebrate your birthday together. Promise? Promise. How about we make a cake together when the time comes? I thought you said there's only one thing you wanted to make sure of. น้ำตาจะไหล Denia still has some checkups to do tonight. Maybe after she's fully recovered in a few days. You sound just like Dr. Harrison, Senior. It's fine. We've made a promise. ก็น่าจะรู้แหละซีน่าจะรู้จริง Right. ซิลิก้า Off I go to sort out some files. You go get those files, Sigrika. Happy birthday, Denia.
was tough. I'm never good at this with her around. Well, that made things really awkward at the end. If you'd just listened to me and moved on. Oh, sneaky you. Being so nice and kind all of a sudden. To be honest, I'm really impressed hearing those words from you. I suppose you must have gone through plenty of farewells, haven't you? Strong, caring. Keep it up and I might actually fall for you. Alright, break time's over. I almost died of boredom being stuck in the sickbed these past few days. How about you and I go play some video games, Rover?เอาเลยLook at all those games. What do you have in mind? I was thinking Lahiroi blocks. Wait, really? I even gave you the hint. Don't tell me. You're the type who during a date wants to watch separate movies and just meet up afterward. Playing Lahiroi blocks with you brings back bad memories. Aw, you have such a good memory. All right, let's start with your game.อุ้ยมีสิทธิ์ได้ด้วย Wait, that character you're using, is that me? That feels a bit odd. And is that Sigrika next to you? Oh, there's a cake coming down. Keep the joystick steady. Is Sigrika moving faster than I am? Here, let me give it a go. All yours. เฮ้ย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 เดินไม่ได้เฮ้ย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 มันขวามันค้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดขวามันค้าง And I'm dead. แล้วจะเดินไปเก็บทำไมเราโอ้โหเก็บแต่ปลากระป๋องล้วนๆเลยแม่งเอ้ย I guess Sigrika and I don't make much of a tag team. Shame. เลยไม่เก่งอย่าโทษจอยสิ I haven't figured out these new games yet. Let's just go play Lahiroi blocks, Rover. How about we compete for high scores? I've been really good at it since I was a child, you know.
ตอนนั้นก็เลยเอาบล็อกปลาใส่ Still holding grudges, are we? แค้นฝังหุ่นเลย Or is this your way to get my attention? เฮ้ยเดี๋ยวหน้าได้จริงว่ะหน้าน้องนี่ได้จริงI didn't know you were this good. Well, anyway, I was wondering, how did you and Ziggy get acquainted, Rover? We met during the new solar celebration. Ah, I heard Ziggy mention you were a great help. Any stories you mind sharing? You know what happened. Weren't you the ones behind it all? That wasn't my plan at all. You were gonna say goodbye to her, right? I suppose. มีตำรวจ I ยืน wanted to คุม treat her เต็ม to ไปหม some ด cake, and then get it off my chest when the time is right. You mean the birthday, the goodbye, or you've been lying to her the whole time? All of it, I guess. I actually hoped she'd be angry. That way, by the time she realizes I'm gone, she won't feel as upset. Knowing your ex-friend died is better than losing an actual friend. Right? That is why I hate people like you. Keeping all the burdens on yourself when you know you can ignore them. The exact way of life I loathe. But you still encouraged her. Oh, sneaky you. Beating my score while I was distracted talking. Messing up little things like this every now and then can actually make you more likable, okay? Anyway, it's getting late. We should keep moving. The archive is usually my favorite place for pastime. I'd like another visit. Dania! I heard from our mom that you've been hospitalized in the infirmary for the last few days. How are you feeling? I'm fine. There's nothing to worry about. Well, you look paler than you were before. A patient should get plenty of rest.
And this is... Oh, wait! You must be Rover, right? I'm surprised to see Denia with you. She didn't cause you any trouble, did she? No, not at all. It's her birthday today, and the infirmary asked me to take her out for some fresh air. Did they now? That makes it sound even more suspicious. Sure, she wasn't hard to miss, taking naps here in her first week of school. When she heard I needed data on the Void Storm at the time, she just rushed out of campus with that sketchy bubble of hers. What were you thinking, really? That was ages ago. Can we please move on? Well, I feel I should pass it on to as many people as possible before I graduate. And you? Try not to be the hero all the time. Just learn to lean on the people around you more often. Graduate? Here, this is for you. I never got the chance to give it to you. You were always nagging me about that Roy and Fairy Tales collection. I had a friend print it in color. I had no idea it's your birthday today. So, consider it a birthday gift from me, Denia. Nastasha, your hands. Just a minor issue from that incident earlier. Don't worry, Dr. Herson said I'll barely notice it in a few years. It's from that void matter contamination. But if it can heal, as you said, then there's really no need for you to leave, right? With all those advanced techs of the Space Trek Collective. Well, that's exactly why they deemed it's no longer safe for me to stay here. Something about Lahai Roy's environment makes the contamination even worse for the nervous system. But... Who would have thought my own thesis would set me up for early retirement? But you once said your dream is to... Unveil the secrets of void matter particles for all mankind? I recall saying something like that, yeah. But listen, Denia, dreams are sometimes just... No, that's not it. Even someone like me can tell. Everyone here. Everyone here signed the agreement. If they choose to leave Lahai Roy, that means... Calling it quits. Not even close. Who knows, maybe I'll come back from the new Federation in a couple of years. It's too bad you'd have already graduated by then. That's not what I meant. You've always been a great student, Nastasha. It shouldn't have ended like this. Everything that's happened. It's all my fault. What's with you today? How is this your fault? I'm sorry, Nastasha. Denia's not fully recovered yet. You'll have to excuse us. I see. Keep your eyes on the road. She seems a little off today.
Oh, and happy birthday, Denia. You okay, Denia? Your frequency is very unstable now. You should take your meds. Come with me. Feeling better? Based on the frequency shown during her complications, things are worse than what Armand said. At this rate, she won't even last a week. Is this why she chose today? You're right. I've been lying to myself all along. I'm sorry. I lied to you. It's actually not my birthday today. That's because a birthday is supposed to be proof that you were born. That's what they always say, right? Everyone has a birthday. Zagrika has one, so does Nastasha. Even those tarred E units manufactured in factories have their own birthdays. But I don't. The Fraxidus has no record of my birth. Nothing to prove my identity. There's only this image burrowed inside my head, playing over and over again in my dreams. In it, I would always step into the same lake. A woman sways her arms in the wind, crying. She stares from afar, calling out to me. Denia. Denia. Das wie Denia. Davis Danania. So if I truly had a name and a birthday, maybe I could then die as a real person. No? Because I'm running out of time. I'm out of time for so many things. But I can at least try to die with a little dignity, right? I should get to act like a real person. Face what I've done. Say a real goodbye. And then just end it the right way. What a shame. I even picked a good day to do it. But I never practiced how to properly say goodbye to them. Lying is the only thing I'm good at. Is this the ending you're happy with? Of course not.
But at least I was able to see their goofy smiles as I had them completely fooled, just like before. Something to die happy about, I guess. It's just a reaction. That's all. The idea that everything will just vanish, that it'll all go back to the void, it makes me cry. Instantly. Just like years ago, when I touched it for the first time. Even after you die, tomorrow, the sun still rises. Of course I know that. It's not like I think the world will change once I die. Sigrika and Nastasha's lives will change. They'll lose an important friend. No matter how they ultimately break from the shadows, what is lost forever. Do I deserve to? That's not for me to judge. But in Renacida, I've met people just like you. In the lives forced upon them, happiness was always fleeting, leaving only pain and fear that never dissipate. Yet, even so, they fought for those brief, gifted moments of happiness till the very end. You once joked how the Great Rover is a savior. But in Renacida, I failed to save them. But it sounds like they made their own choices. True. Just like when you tried to drive me away. You also made what you thought was the best choice. You all hoped for more people to survive. And so did I. So, if the boundaries between humans and creations are already obscure, what is it that determines who we are? I don't know. It's the heart, Denia. What you are isn't defined by where you're from, but by your heart. The heart.เพลงก็บิวจัง This right here. A gift from the Grand Architect. The page buried within my frequency is here. Could this be Leviathan? ไม่ใช่
มีค้างนิด Do นึง find your way home more often. Just as I thought. You can really work wonders, Rover. Denia? You are literally my least favorite type of person. คนหนึ่งที่สร้างปาฏิหาริย์ได้ทุกอย่างกับอีกคนที่ทำทุกอย่างล้มเหลวมาตลอดWhere do I start? Rover, we've detected a severe frequency fluctuation. Is everything all right? Everything's fine. We'll be back soon. Very well. I'll see you soon. Sounds like Professor Armand is getting a bit impatient. We should head back. No need to get ahead of yourself now. You're not quite there yet. I'm keeping it a secret for now. Plus, we still haven't fulfilled our agreement yet. Can't let the cake go to waste. Would you want to come out with me again after tomorrow? Well, that makes things trickier. I still have things I have to do, after all. If only today could be a bit longer. However, did it ever cross your mind that my being alive and staying here might be an even bigger problem? If you feel you don't belong here, then someday in the future, would you be willing to? Stop right there. It was just a joke. I don't want to put you in a tough spot. Easy. Today is my birthday. I won't be going anywhere. At least to you. This will be my last lie. Nana is conducting a thorough checkup on Denia. I imagine this must have been a very long day for you, Rover. Her conditions have greatly improved since this morning. As for the frequency fluctuation earlier, did something happen? About that. Residual energy of the Threnodian from Renacita. Could there be some form of interaction between the Threnodians? Is the Fractidus actually manipulating her and suppressing her abilities through such means? Oh, it's no wonder we couldn't find the source of the symptoms. Fortunately, you were here to assist, Rover. It'll be the same as the past few days. Although she won't be sent to the new Federation, she'll still be kept under containment and assist with our research. I know what you're thinking, Rover. I've been monitoring your itinerary and field reports all day.
But even if everyone recognizes her as a victim, the Space Trek Collective's work and responsibilities will not change for her. We don't have better solutions now. This is the fact. We haven't had a chance to get it yet. It's still with Zahira. You can only get that specific fruit crackle she requested from Zahira. But since she hopes you can accompany her on her birthday, I believe you should be the one to personally bring her the cake. We'll be waiting for you here.ระวังถึงตอนนี้พูดกันอย่างนี้ได้เลยโอเควาร์ปเอาดิอยู่นอกเมือง มารับเค้กครับ Are you here to pick up the birthday cake? One moment, please. Denia. She said she had to take care of something. But what exactly? Does it have something to do with the Threnodian's frequency in the Deemer Plains? If the Space Trek Collective finding Denia was part of the Grand Architect's plan, then what about removing that page from her? Or maybe... if I were in Denia's shoes... Easy. Today's my birthday. I won't be going anywhere. Here it is. I know it's a bit late, but I believe it's more than enough to convey your heart. Rover, Denia has left the Academy and is heading towards the Deemer Plains. ออกไปได้ไง With her forte, we've detected residual void matter particles at the platform. Professor Armand was trapped inside a bubble. Luckily, no broken bones. She hasn't removed her resonance suppression device and tracker yet. Should we initiate the emergency protocol? No. Give me her location. Understood. Coordinates sent. Good luck, Rover. I tried. But with her condition now, she would die if I tried any harder. Trees will grow tall, and leaves will turn green, Rover. That child simply made a grown-up decision. The Soul Vein Heartwood. Spectacular.
No matter how many times I see it, will this be my last visit? Just as I thought, the void matter here is going on a rampage. I must get to the bedroom quickly. ขี่รถไม่ได้นะวิ่งอย่างเดียวเวรกรรม Leaving just a few words inside that page. Do find your way home more often. I knew it. Sorry, Rover. But just like in the fairy tale, the magic wears off past midnight. At least this time I wasn't lying, right? I'm home โอ้โหแล้วอันนี้คือเริ่มแล้วใช่ไหม Back to this place once more. นั้นกล้องเป็นอย่างนี้ซะด้วยโอ้โหมีหันหลังอย่างทันทีนะฮะเอาแล้วมึงตื่นเต้นแล้วมึง Is the elevator locked? Could it be? Let's try to go around from the other side. สวัสดีครับ Dania. มาซะเยอะเลย Where did you come from? And aren't you annoying to look at? Dania, I told you a long time ago, didn't I? What was that? หลอนไปหมดน่านมอนเตอร์พิเศษที่ถูกทิ้งไว้ในเปรนะครับดูเหมือนจะไม่มีร่างเนื้อไม่สามารถโจมตีทำลายได้จะคอยไล่ล่าตลอดนะครับเมื่อถูกต้องจะอยู่กับที่แล้วก็ใกล้จะกดเอฟเฟกต์กับก่อนจังหวะนี้ให้กดกลุ่มทีอย่างเดียว The world is a cliff, and civilization a train with carriages of different times. My attacks don't do anything. Does it not have a physical form? I see. As long as I keep my eyes on it, อยู่เฉย it'll behave. เฮ้ยมึงอยู่นิ่งๆดิวะฮะขอชาร์จแป๊บขอชาร์จพลังงานแป๊บ The moment it falls into the abyss, everything will also fall, one after the other. Locked. But there should still be an emergency key. First, people abandon their morality, then emotions, and finally, faith. ชาร์จแป๊บชาร์จแป๊บโอ้โหแล้วกูออกทางนั้นด้วยเข้ามาเลยมา2 ตัวเลยมา3 ตัวเหรอต้องให้ตัวนี้ต้องให้ตัวนี้เดิน In the end, all that's left is an empty shell. The ruins. What a pestering ghost. ตามหลอกหลอนไม่พักเลย
been there before. You know how it feels. อย่าบอกว่าต้องไปออกไปข้างนอกอีกโอ้ยนาน You reach out, yet you fail. Even to grab something to end your life. Calm down. Stop shaking, Denia. I should be able to go around from the other side. Okay. แม่งเอ้ยเกมดีๆมีไม่ทำหรอไงวะฮะกุโลทำเกมหลอนมันเนี่ยนะ There is where you will finally sink and rest. Okay. Straight through it. ไปเลยมีรอโว้ยโอ้ย Lives Hey, rise and fall like the winter wheat. มีอีก But agony. Agony is the name that ตรงนู้นก็มี never dies. 4 ตัว So what? นะข้างหน้าก็มีเฮ้ยโอเคดีที่ได้ยินเสียงก่อน Wait. Again? โอ้ยเหนื่อย Let them say, I walked with the crib of the void. In your dreams. Come on. I'm not hiding from you again. Stay down. Please stay. เอ้า You're getting on my แม่ง nerves. เอ้ย Please don't. Forgive me. Take a bite. Radiance, no more. Lend me your hand. Too close. เอ้ากดคิวไม่ทัน Wait! That please don't pity me. แต่ว่าแรงไหมเฉยๆนะ มันไม่ได้แรงแบบแรงมากนะ แต่ว่าตัวนาเทียมันดีตรงที่มันแปะประตูไฟอะรัวแบบรัวมาก แล้วก็จะมีเจาะต้านไฟด้วยเนาะหลายๆอย่างมันดีกับตัวดาเมจอะไม่ต้องพูดถึงตัวซับเพราะมันไม่ดี มันคือตัวซับแบบมันไม่ใช่ตัวดาเมจอะมันก็เลยแบบเอาดาเมจจ๋าๆเป็นแสนไม่ได้หรอกขึ้นหลักหมื่นได้นี่ก็ดีใจแล้ว This experimental terminal is getting on my nerves. อันนี้คือยาเนาะ I still feel the abnormal neural reflexes, even after an injection lately. Oh, really? Sounds like you can properly feel pain now. Remember this feeling, Denya. Pain compels us to live.
To hell with that feeling. That bastard tried to fool me with saline as a painkiller. มาดูเตียงมีทั้งที่ผูกโอ้โหสุดยอด You're awake. I prepared a present for you, Denya. I put it in your heart. What's a present? A present is a commodity without a fixed price. You'll be a nice little rule follower with it. Rules? What? Do you find your way home more often and don't bring strangers home? Huh. The food here has been left untouched. Why is that, Denya? At Star Torch Academy, there's something called dessert. Eating it brings back that scene in my dream. Starting tomorrow, come home for dinner. เหมือนแม่ที่โคตรเคร่ง A broken table I picked up from somewhere. Spent quite some time here. When was the last time I read a book? What was I reading? A professional guide to emotional performance? Oh, it became my draft paper anyhow. A textbook for void matter science. A seal-proof guide to enrollment. And the Lahiroi meteorology I borrowed from Nastasha. She even snuck a copy of the exam sheet inside. But she never mentioned it was from the previous year. I used all the wrong answers on the real thing. And she teased me about it for ages. Those academy courses were brutal. Barely ever scored above a D, besides void matters. Strange. They just come rushing back at times like this. And what's this? A memory album from the photography fan club? Adorable. นะภาพของเออร์เมสเหมือนเออร์เมสแต่ไม่ใช่เหรอ But it'll turn out better if you smile. ดาเนียเหรออู้ดาเนียน่ารักเกิน I spent 2 years watching people. Watching their joy. Their sorrow. What they call emotion is how they prove they're alive. But what's behind emotion? The three of us will be best friends forever. What's that look on my face? It's the heart, Denia. What you are isn't defined by where you're from. But by your heart. Is that so? Then somewhere along the way... Well... Let's put an end to this.
ยังจะต่ออีกเหรอมุมมองเนี้ยนะยังจะต่ออีกเหรอโอเคนึกว่าจะต่อนึกว่าจะเฮอร์เลอร์กันต่อ Happy birthday to you. Happy birthday to you. ดาเนียเวอร์ชันมืด Happy birthday to you. Happy birthday to you.แต่ที่ว่าอยู่นี่ต่อเกียรติข้างทุกคนไหม Yeah, that sounds nice. But sorry, I just can't. However, there is one thing I can do for you all. ดูเข้าไป Fear, destruction, all those things that don't belong here. From now on, they'll be gone. Back to the void with me. Oh, come to think of it, I haven't had cake yet. That's a bit of a shame. Mm-hmm. แล้วฝนมันก็ตกเอาอะไรข้างนอก How's that for Aye. teamwork? I'd sniff out Leviathan's frequency even in a pile of ashes and snatch it right up. Great work, Abby. You're very much welcome. Quick, let's go inside and check it out. I hope Denia's okay. ยาแก้ปวดรสชาติแย่แต่ได้ผลดีบางคนสับเปลี่ยนเนอะเตียงผ่าตัดเครื่องมือควบคุมมีเครื่องมือผ่าตัดฆ่าเชื้อหมอนแต่จะมีใครรับจริงเลยอาหารแท่งอัดเม็ดลองกินดูหน่อยอะไม่มีสัมผัสหรือรสชาติเลยโอ้โหเพลงนี่เรียงวิวใช่ไหมสื่อทุกเล่มติดป้ายไว้เปิดแค่ห้องเนี้ยทุกคนเลยกำลังยิ้มเทอร์มินอลทดลองต้องอยู่ข้างในนำเข้าเลยพระการไม่มีให้เปิดด้วยนะไม่มีเทอร์มินอลทดลองด้วยเหรอตรงนี้เราก็สำรวจหมดแล้วนะเนี่ยน่าจะเป็นเทอร์มินอลทดลองI assume by the time you get here, Rover, everything will have ended. Sorry I had to say goodbye this way. This is where it all started.
จุดเริ่มต้น The ของแผนเราลอยออก Fraxidus มาดีดัส Lahai Plan, ที่ผู้นำติดต่อกับ where อัล the ฟาวัน Grand Architect ครั้งแรกแล้ว first ก็เป็น made ที่สร้างขึ้นมา contact with Aleph One, and where I was created. I took the Threnodian fragment เอา the ชิ้นส่วนเท Fraxidus เรียน left ที่ here, แฟนยัสทิ้งไว้จากที่นี่ leaving ไป it แล้ว here ล่ะ would only เพราะว่านั้น cause มีแต่ more ขอให้ suffering. นะส่วน As ข้อ for มูล the การทดลองถือ experimental เป็นของขวัญ data, ให้สหพันธ์ consider it a parting gift from me to the Space Trek Collective. To be honest, I did think of telling you everything about this place. But sometimes gifts can be incredibly inappropriate. สิ่งที่เราของขวัญบางทีก็มาแบบ Your ไม่ถูกจังห worries วะ were correct. สิ่งข้อมูลมันถูก When ต้อง the แหละ book page was ตอน removed, นี้ตอนที่หน้าหนัง I สือเอาดึงออก received มา the Grand Architect's แล้วก็ได้ final รับข้อความสุด message. ท้ายของผู้นำแล้ว กลับมาบ้าน Now, I am the ตอน last นี้ anchor point ฉัน between คือจุด Aleph ยึ One ดสุด and ท้ายระหว่าง Solaris. อัลฟากับโซลาริ If ส I die according to ถ้าตาย plan, ก็เป็นไป its ตามคาด fragment ชิ้น will ส่วนของ disappear มัน along จะส with ลายไป me. พร้อมกับฉัน อันนี้เมส I เหรอ used to tell เมสคือ myself ที่นอน that อยู่ was เหรอ karma. But what does an ending like that mean for Sigrika? For Nastasha? For someone like you, who always tries to save everyone? You're the Grand Architect's greatest rival. สำหรับผู้นำที่มองว่าคุณคือศัตรูชะกาจการทำให้คุณทรยศต่อหัวใจตัวเองได้ Than the Threnodian เป็นรางวัล fragment. ล้ำค่าสำหรับมันยิ่งกว่าชิ้นส่วนเท It เรียน would สิ mean that after all the frustration and failure, you are no different from them. You'd end นั่น up หมายความ going ว่า down หลัง the จากผ่าน same ความล้มเหลวและ path. ความผิดหวังแซวนาน But if คุณ you ก็ had เลือกเส้นทาง removed ที่ that เกี่ยวกับ page, เดียวมาแล้ the ว fragment would แต่ have ถ้าคุณ lost ถอดหน้า control หนังสือ after ออกจริง receiving ๆ the ชิ้นส่วนจะสูญ message. เสียความควบคุมหลังจากนั้น It would have tried to find ข้อความ me, มันจะพยายาม attempting to ตามหา connect ฉัน with Aleph One และพยายาม out of ติดต่อกับ instinct. อัลฟาวานอีกรอบหนึ่ง So, เพราะฉะนั้น when I think about it, พอเรามาคิดดูแล้ว it's a good thing you never got ดี to แล้วแหละที่ finish คุณไม่ what พู you ดออก wanted to say back there. I was a child who showed up at the Fraxidus' door out of อัน nowhere. นี้ใครอ่ะ Became their Threnodian lab mouse by accident. อ๋อนาเดียเลยเดีย Ever since I can remember, บัง they เอิญ told me เด็ก I จากที่ไหน existed ไม่รู้ for one บังเอิญเข้าอยู่ใน reason, การทดลอง to make ตั้ง that แต่ moment จำความได้ก็ happen. พูดกรอกหูเสมอว่าเธอเกิด I've มาเพื่อช่วง questioned เวลานี้ myself เท่านั้น countless times. ฉันถามตัวเองไม่รู้กี่ What ครั้ง is the ว่าทุก point สิ่ง of ที่ฉัน everything เจอ that มี I've ความห been มาย through? The answer is always the คำตอบก็คือ same. ไม่มีความหมายเลย There is no point. กำเนิดเจ็บปวด Birth ดิ้นรนความตาย Pain, ทุกสิ่งคือความ struggle, ว่างเปล่า death. None of these have meaning. That's why when I เพ first ราะฉะ heard นั้น your ครั้งแรก story ที่ได้ from ยิน the เรื่องของ Grand คุณจากผู้น Architect, I absolutely hated ำ you, แบบสโล Rover. ลี่เลยนะ If someone like that is ถ้าโล actually กนี้ out มีคนแบบ there, คุณอยู่จริง then where ทำ were ไม they ช่วงเว during ลา the ที่ longest, ฉันทุกข์ most ทรมานอย่าง painful ถึงที่สุด days of my life? พอคนนั้นถึงไม่มาปรากฏตัว มึงบิดเขาอีกแล้วเหรอ Why would ทำไม you คุณถึง appear มาปรากฏ before ตัว me ต่อหน้า just ฉัน as ในช่วงเวลาทุก everything อย่าง was กำลั about ง to จบ end? You บิด know เขา what อี I กแล้ว hated most? สิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดคือ Why did everything about you ทำไม have ทุก to เรื่อง be ที่เกี่ยวกับ so คนถึงไร้เหตุผลแบบนี้ impossible? อยู่เรื่อยเลย Our encounter was แต่พวกกันแบบนี้ไม่ยุติธรรม never เลย fair. นะ So, I hope you can forgive me for not saying goodbye. มีเพียงเรื่องนี้เท่านั้นที่ฉัน This ต้อง is สาสาง something ด้วย I ตัวเอง must put an end to on my own. It's just... It hurts to watch the way you live. วิถีในสายตาฉัน I วิถี can't ชีวิต even ของโรเวอ imagine ร์เศร้า a เกิ day นไป when someone like จินต you นาการไม่ออกเลย runs ว่า out คน of อย่างคุณ miracles. ไม่สามารถบรรดาปาฏิหาริย์ได้ They อีกต่อไป call จะ you เป็นไง Rover. ผู้คนที่คุณเรียกคุณว่าโรเวอร์ แต่คุณกลับไม่รู้ว่าตัวเองมาจากไหน รู้ Even จะ if ล่องลอย you ไปหน made ใด your ต่อให้ ideals ความฝันของ real, คุณเป็นจริงแล้ว where ความ would สุข that ของคุณ leave ล่ะ you? มันอยู่ไหน Where is your happiness in Ôi. all of that? น้ำตาผมเริ่มไหลอีกแล้ว I never understood what the Grand Architect was ฉันไม่เคยเข้า mumbling. ใจสิ่งที่ผู้นำพูดเลย The ฉันไม่ future, เข้าใจว่าอะไรคืออนาคต evolution, วิวัฒนา or กา what's ร going to happen หรือหลาย eons ยุคสมัย later. ข้างหน้า But at that moment, ฉันรู้แค่ว่าตอนอยู่หน้าฟ้าวัน I didn't want you to ฉันไม่อยาก die. ให้คุณตายแค่นั้น At least อย่าง not น้อย at ก็ the ห้าม hands of ตาย the ด้วย Grand น้ำมือคนที่ไม่ Architect, มีอะไรเลย who's got น nothing อกจากมี left ชีวิต but อยู่ mere ประมาณ survival. อย่างผู้นำนั้น What surprised me was แต่ that, สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือ despite hating you ทั้งที่ so เกลียดมาก much, ขนาดนั้นฉันกลับใช้เวลา I 1 วันแบบ actually ที่ไม่เคย spent มีก่อน an โลกคุณ unprecedented day with you. For the first time, นี่ I มันเกิด had ตัว my เอง own ครั้งแรก birthday.
ลืมความก For ลัว the ที่เกิด first จากความ time, ว่างเปล่าครั้ I งแรก forgot about the fear brought แต่ by the ผมเป็นคน void. ที่จริงใจต่อกันครั้งแรก For the first time, I met someone I can truly open up to. How should I describe this emotion? It's a kinda hate, isn't it? I don't know where void matter ต่อจาก particles นี้ will ถึง take จะ me ไม่รู้ว่า next. ศาสตราจารย์จะ If พา I ไป could ที่ไหน start over, แต่ถ้ามีโอกาส I'd อีกค like รั้ง to visit the cities อยากไป Nastasha ดู talked เมือง about. นาตาชาที่เคยเล่าให้ To ฟัง visit places where ไป there ที่ are ที่ no ไม่มี void พายุเสือ storms ตาไม่มีโซ and ลาริส Solaskin. โซลิสกิน Maybe I'll try picking a different major. อาจจะลองเรียนสาขา Try อื่น napping in ลอง different หลับในสาขา classes. อื่น ชิมเค้ก And ทุกรส taste different cakes in ในโรงอา every หารทุกแห่ง cafeteria I go to. Then no matter how many times it'll take, และไม่ว่าต้องพ I'll ยายาม come สักกี่ครั้ back ง to Lahairoi. Back แล้ว to ก็จะ all กลับ of ไป you. ที่ลายลอย Whatever you wanted to say, คำพูดที่คุณไม่ได้พูดตอน you นั้น can tell me the next time we meet. เราได้บอกกันเมื่อตอนเจอกัน I almost forgot อ๋อแล้ว something เกือบลืมเลย important. ความจริงลูกไม้ทั้งหมดที่ผู้ all นำใช้ those รวมถึงพ powers ลัง the ในการเปลี่ยน Grand รูปลักษณ์ Architect displayed, ไม่ใช่ including พลังเลเซอร์แนนที่แท้จริงด้วย are not her true forte. โอ้โห Those are derivatives ทั้งหมดเป็นแค่ at เทคนิคต่อยอด best. เท่านั้นแหละ And แต่ the พลังในการเป shapeshifting ลี่ยนรู has ป a ลักษณ์นั้นก็มี catch. ขีดจำกัดนะ She เราต้อง needs ใช้เวลาสัง long-term เกตแล้วก็วิ observation เคราะห์ and ร่างต้องการ analysis of her เป็นเว target ลา to นาน pull it off. It's just the idea of her using แต่ my face แค่ to คิดว่า talk มัน to ใช้รูป you. ร่างหน้าตาของฉัน It ไปพูดคุยกับ makes คุณ me ให้รู้สึก sick. So let's have ข a ยะแข code ยงแล้ว word. แหละ เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนั้น มาตั้งรหัสลับกัน Next time, if it's truly me, all my ถ้า old พบกันครั้งหน้า hates ฉันตัวจริงจะเปลี่ยนคำว่าเกลียด เป็นคำว่าชอบให้กันแล้วกัน And could you help me อ๋อ enjoy ฝาก half กิน of เค้ my กวันเกิด birthday ด้วยล่ะ cake? หรือจะเก็บไว้ You ก็ can ได้ save the other half for me, of course. แต่ห้ามเอาไอ้ลูกอมนั่นทิ้ง But ล่ะ don't throw away any of the เป็นจอก toppings. โอเคเฮ้ยมันต้องมีพาร์ทต่อมันต้องมีพาร์ทช่วย แต่สภาพอย่างนี้ไม่น่าจะได้ช่วยแล้วแหละ วางไปเถอะ Aw. Will we ever see Denya again? We will. Okay. But, what about the thing you didn't get to say? Hmm? If you feel like you don't belong here, ถ้าเธอ then คิดว่าที่นี่ไม่ someday เห in มาะ the แต่วัน future, หนึ่งใน would อนา you คต be ของเธอ willing to... And what about the rest? Secret. For now. มีความลับด้วยกลับไปยังซาทอสนะครับ ก็คือทำลายทุกอย่างหมดแล้วเนาะ แล้วกดวาร์ปไม่ได้ด้วยนะ อ๋อ ตรงนี้นี่เอง สถาบันซาทอส Roving among the stars. Denia, do you have any clues about that scene in your memory? Nothing. It was just a scene.
Maybe from some movies I watched as a kid. But maybe, in my opinion, you still have a chance to. Now you're reminding me of what Nastasha once said. Huh? Raise your head. What do you see? Lahai Roy's night sky. True enough. But my reply was... the void. The darkness. What was her reaction? She said it was actually light fighting against darkness. But it looks like darkness has the upper hand, I said. But there was only darkness in Lahai Roy at the beginning. Then came the light. You answered exactly the same way as she did. So light actually prevailed. You're right. I guess if you never give up, the story will one day have a good ending. No?จบเลยจะบอกว่าซับซึ้งก็ใช่อ่ะหมดแล้วเนาะตอนแรกคิดว่า2 ชั่วโมงครึ่งแต่กลายเป็นว่า2 ชั่วโมงเองเหรอเอ้ามีเรื่องเสื่อมของดีน่าเหรออ๋อเรื่องเสริมของดาเนียแล้วก็เรื่องเสริมของโอ้มีด้วยเว้ยเฮ้ยแต่ไว้ทำวันหลังแล้วกันนะครับเอาไว้อาจจะไว้ทำวันอื่นวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าไม่ไหวแล้วเหมือนกันเดี๋ยวขอว่าแป๊บบอกจากที่นี่ก่อนเดี๋ยวผมอาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนบ้างละเพราะว่าก็เหนื่อยแล้วเหมือนกันแหละสรุปเลยก็คือตัวของดาเนียถูกสร้างมาเพื่ออุ้ยได้หมดขนาดนี้เหรอถูกสร้างมาด้วยการรวมของเลวทานเทเนียแล้วก็แอลฟาวันด้วยใช่ไหมเพราะว่าตัวของเฟริดัสหรือว่าผู้นำของทางนั้นน่ะสามารถติดต่อกับแอลฟาวันได้ด้วยวิธีอะไรบางอย่างก็เลยกลายเป็นดาเนียเกิดขึ้นตัวดาเนียถูกใส่สิ่งที่เรียกว่ากระดาษลงไปในร่างกายมันก็คือมันจะเรียกว่าคำสั่งเสียหรือคำบังคับก็ไม่ได้นะต้องเรียกว่ามันคือแผนหลักประกันสุดท้ายดีกว่ามันคือแผนสุดท้ายดีกว่าถ้าเกิดดาเนียไม่ทรยศมันก็จะยังอยู่ไปเรื่อยๆเนาะก็จะกลายเป็นอาวุธหรือว่าเป็นอะไรขอให้คาเฟดัสไปแต่ดาเนียทรยศให้โลเวอร์ดึงมันออกมาตัวของดาเนียก็จะกลายเป็น1 จุดเป็น1 จุดให้อัลฟาวันสามารถกลับมาได้เสมอเพราะว่าปัจจุบันคืออัลฟาวันโดนเราดีดออกไปสุดขอบจักรวาลเนาะโดนลาไฮลอยดีดออกไปสุดขอบจักรวาลซึ่งคงใช้เวลาอีกนานกว่าจะมาแต่ว่าถ้าเกิดตัวดาเนียไม่ทำอะไรเลยและกระดาษแผ่นนั้นก็จะกลายเป็นจุดยึดให้ตัวอัลฟาวันสามารถตามมาได้อย่างรวดเร็วเดเนียก็เลยเสียสละตัวเองไปเลยหมดเรื่องถ้าจะโทษก็โทษไอ้นั่นเนี่ยโทษไอ้ตัวนั่นเนี่ยเฟรดัสอะมันวางแผนไว้ล็อกไว้หมดละโอเคถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันวันอื่นแล้วกันนะครับผมส่วนนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาละไม่คิดว่ามันจะไปได้ถึงขนาดนี้เนี่ยแต่จริงเสร็จเร็วกว่าที่คิดว่าตอนแรกเดี๋ยวทำไมมีตัวท้ายด้วยตอนแรกคิดว่าน่าจะใช้เวลาแบบนานมากแต่กลายเป็นว่าเสร็จเร็วกว่าที่คิดเยอะเลย
ผมอัพหมดแล้วอ๋ออันนี้อัพหมดแล้วเนาะโอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันวันอื่นแล้วกันนะส่วนวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับฝันดีครับผมไปนอนแยกย้าย